Aqmescitte milliy areket iştirakçisi Kurtseit Abdullayev ile vedalaştılar. O, 66 yaşına kelip, ağır hastalıqtan soñ vefat etti. Onen vedalaşmaq içün Aqmescitniñ Abdal mezarlığında Qırımnıñ çeşit köşelerinden kelgen yüzlerce vatandaşımız toplaştı. Kurtseit Abdullayev bütün ömür devamında qırımtatar halqınıñ Vatanğa qaytması ve tuvğan topraqta serbest yaşaması içün küreşe edi. Milliy areketke daa sürgünlikte, Krasnodar vilâyetinde yaşağanı vaqıt qoşuldı, bir çoq narazılıq aktsiyalarınıñ iştirakçisi edi. Esli vı pomnite, kak mı osvobojdali etih naşih rebât posle Degirmenkoyskih sobıtiy, tolko aktivnımi deystviyami mı smojem etih rebât osvobodit. Cenazege kelgenler qayd etkenine köre, o, adaletlik içün canını bermege azır edi. Eki biñinci seneleri atta bir qaç yılğa apishanege tüşti. Qurtseit halqımız arasında pek belli insan, daa o katonları, matonlarnı hatırlasak, o zamanda bu bizim samozahvatlarda areketler yapqanda başqa taraftan olarnı yıqmaq içün Qurtseit printsipialnıy pozitsiyanı tutıp, olarğa qarşılıq kösterip, ondan soñ apishaneye tüşti. Apishaneden çıqqan soñ kene milliy areketni toqtamayıp. Cenazege kelgenler hatırlağanına köre, Kurtseit Abdullayev doqsanıncı senelerden başlap bir çoq topraq narazılıq aktsiyalarınıñ iştirakçisi edi ve çoqusına öz issesini qoştı. Doqsanıncı senelerniñ başında ve ondan soñ başlandı bütün bu bizim milliy areketimizde eñ esas işler topraqnen bağlı edi. Topraq ayıruv, evler quruv. İşte bu akimiyet bizge topraq şay da ayıramadı. Lâkin bu qazıqlarnı topraqqa qaqmaq içün, çadırlarnı qurmaq içün ilki temelni Qurtseit Abdullayev ve oña yaqın insanlar yaptılar. Olar tek Aqmeçitte degil, Aqmeçitniñ etrafında, soñra Aluşta, Yalta. İşte böyle ettirip bizler bütün Qırımda birinci qırımtatar topraqlarını, bugün de, añlanıma köre, 147-ge yaqın vatandaşlarımız toplu yaşağan yerler bar. İşte bu yerlerde, bu topraqlarda episinde Qurtseit dostumıznıñ issesi bar. Rusiye yarımadanı işğal etken soñ bile Qurtseit ağa faal şekilde milliy areketniñ işine qoşula edi. Özü de bir qaç kere tintüvlerge oğratılıp tutulğanına baqmadan, diger siyasiy mabusler ve qorantalarına destek köstermek içün mahkemeler ögüne kele edi. Bütün ömürini milliy arekete berdi, bütün ömürini milliy qasevetnen, milliy qayğınen yaşadı. Bütün Alla bergen qudretini, aqılını, sağlığını areket yoluna masrafladı. Allanıñ rahmetine olsun. Bir şeyden qorqmaydı. Ne ukrainsinen qorqtı, ne ruslarından qorqtı. Aqiqattan da milletni seven adamdı. Onıñ adından bütün bizim yaşlarımız bir şeyden qorqmañız. Bulara qoşulıp cenk etmeñiz. Qoşulmañız bularnıñ işlerine. Bu adam bütün ömür halq içün, bütün ömür böyle faal, bunda Qırımda keçken soñ bir mahkemeleri qaldırmay, bu haqsızlıqlarğa narazılığını bildirip, cemaatke destek etip, bir yer qaldırmaz edi. Allanıñ rahmetinde olsun. Biz keldik, bir qaç adam Eski Qırımda, mında toplandı bütün Qırımda cemaat. O cemaat adamı olsa, soñ cemaatqa oğa kele. Allanıñ rahmetinde olsun, Alla ahiret raatlığını bersin. Qırımtatar halqı daa bir cesur milliy areketçinen vedalaştı. Er kesniñ hatırasında öz printsipial ve aktiv pozitsiyasınen qalacaqtır. ATR telekanalı Qurtseit Abdullayevniñ qorantasına öz taziyelerini bildire.